Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi wa bi asrarihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Wal nakhtim al ahadits al madhkurati. Wal nakhtim lan becik nutup sapa ingsun al ahaditsa ing pira-pira hadis al madhkurati kang wis den tutur apa hadis. Ini jamak muannas salim ya, tanda nasabnya pakai kasroh bukan pakai fathah. Bima kelawan hadis rawahu kang riwayatake ing ma sapa muslimun imam muslim fi sahihi ing dalam kitab sahih Muslim an Hudzaifah ibni Usaidin saking Hudzaifah ibnu Usaid al-Ghifari radhiyallahu anhu qala dawa sapa Hudzaifah ittala'a budalan atau datang ya, itola'a muncul, datang sapa nabiyu kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam alaina ing atase kita wa nahnu hale utawi kita iku natadzakaru diskusi sapa kita. Faqala mongko takon sapa kanjeng Nabi ma ing apa tadzakaruna padha diskusi sira kabeh, apa yang kalian diskusikan? Qalu jawab sapa sahabat nazkuru nutur sapa kita asa-ata ing kiamat, kami membahas kiamat. Qala dawuh sapa kanjeng Nabi innaha sak temene as-sa'a iku lan takuma ora bakal jumeneng apa as-sa'a hatta tarawna sehingga wis ningali sapa sira kabeh qablaha ing dalem sadurunge as-sa'a asra ayatin ing 10 pira-pira tandha, asra ayatin ing 10 pira-pira tandha. Fadzakara mongko nutur sapa kanjeng Nabi at-tukhana ing tukhon, at-tukhana ing tukhon. Ini asap ya, asap atau kabut. Ya maknanya macam-macam ya, maknanya multi tafsir, namanya hadis itu multi tafsir dan setiap orang berhak menafsiri dengan pola pikirnya masing-masing. Bisa jadi itu karena gunung meletus, bisa jadi karena kebakaran hutan ya, marak di mana-mana kebakaran hutan, terutama di daerah tropis ya. Wadajjal lan dajjal, wadda batalan dabbah hewan melata, watulu asyamsi lan metune srengenge mimma gharibiha saking nggon surupe asyams, wa nuzula Isa lan tumurune Nabi Isa ibni Maryam. Ini juga multi tafsir, bisa jadi maknanya itu orang yang perilakunya dan sifatnya itu mirip Nabi Musa, Nabi Isa. Bisa jadi ya. Wallahu a'lam, orang masing-masing punya dan tidak terlarang menafsiri itu karena memang multi tafsir. Beda orang beda pemahamannya. Tapi apa yang disampaikan Nabi pasti benar. Tafsirnya yang bermacam-macam dan kita tidak berhak membatasi
atau menyalahkan penafsiran seseorang dengan argumennya. Wa Ya'juj wa Ma'juj lan Ya'juj Ma'juj wa salasata khusufin lan telu grahana bulan ya. Kalau pakai kha itu bulan, kalau pakai kaf itu baru matahari. Khosafin nyatane, ini badal dari khusuf ya. Khosafin nyatane grahana bulan bil masyriqi ing dalam wilayah wetan. Wa khosafin lan grahana wa khusufin lan grahana bil maghribi ing dalam wilayah kulon. Wa khosafin lan grahana bi jaziratil arabi ing dalam tanah Arab, wilayah Arab. Wa akhiru dzalika utawi akhire mengkono asyru ayat iku narun geni takhruju kang metu apa nar minal Yamani saking tanah Yaman. Tatrudu kang giring apa nar annasa ing menungso ila masyarihim maring gon kumpule nas. Ya wallahu alam bisawab. Bisa jadi nar di sini itu bombardir ya, peperangan. Bom itu adalah api. Anda bisa lihat efeknya bahwa bom itu sebenarnya adalah api. Sekarang lagi diserang oleh Arab Saudi, Yaman. Entah masalahnya apa ya. Bisa jadi seperti itu. Jadi bukan berarti api yang yang sifatnya alami, belum tentu ya. Jadi ya bisa jadi apinya itu penyerangan saat ini dibombardir dengan bom. Amat tukhonu anapun utawi atukhon kabut iku fakot zakaro, maka teman-teman nutur sapa al-alamatu, maka banget alime al-khazinu nyatane al-khazin fi tafsirihi ing dalam tafsir al-khazin. Ini ada ulama mufasir ya yang mengomentari tafsir khazin. Tafsir khazin katanya gini, semua ada kecuali tafsirnya itu sendiri. Karena apa? Karena semua dia jelaskan panjang lebar, semuanya dijelaskan secara panjang lebar. Sedangkan metode penafsirannya yang singkat itu enggak ada. Sehingga ada mufasir yang meledek semacam itu. Menurut saya itu keterlaluan orang mufasir yang mengomentari semacam itu. Bebas ya, orang menafsir Al-Quran itu bebas dengan pengetahuannya, dengan referensi yang dia miliki. Ini sesuatu kelebihan. Orang yang wawasannya luas akan bisa menafsir Al-Quran secara luas juga. Tetapi waktu saya kuliah ada mufasir yang mengomentari bahwa Al-Khazin itu seperti itu. Faqala mangko dawuh sapa Al-Khazin. Qala dawuh sapa Hudzaifah radhiyallahu anhu, Hudzaifah radhiyallahu anhu, ya Rasulullah. Ya Rasulullah, ma iku apa? At-tukhanu utawi tukhon. Apa itu tukhon? Fatala mangko maca sapa Kanjeng Nabi hadil ayata ing kila ayat. Yauma ta'tis sama'u bi tukhanim mubin. Yauma ta'ti dalam dinane tumeka apa as-sama ulangit bi tukhanin kelawan gawa kabut mubinin kang pertelo.
yang melakukan ngebaki apa ad-dukhon ma ing panggonan bainal masyriqin dalam antarane arah wetan wal maghribilan arah kulon yang kusu hale manggon apa ad-dukhon arba'ina ing dalem mangsa 40 apane yauman dinane walailatan lan wengine bertahan kabutnya itu sampai 40 hari 40 malam. Sudah pernah terjadi ya di Indonesia itu kebakaran hutan di awal periode Jokowi karena apa? Banyak perusahaan pembuka lahan perkebunan ya dengan cara membakar. Itu konglomerat yang tidak peduli dengan lingkungan, dia mencari murah akhirnya nggak barokah karena mengganggu banyak orang ya. Bukan hanya rakyat orang Indonesia yang terganggu, tetapi tetangganya juga terganggu. Singapura terganggu, Malaysia terganggu, bahkan Eropa marah ya, sempat marah. Tapi alhamdulillah diatasi oleh pemerintah dengan peraturan yang ketat untuk membuka lahan. Itu merusak alam. Ammal mukminu anapun utawi wong kang iman iku fausibu moko ngenani ing al mukmin minhu saking atukhon apa kae ati zukami kaya tingkai penyakit asma hanya mengalami sesak nafas saja. Wa amal kafirulan anapun utawi wong kafir iku fahuwa mengko tawi al kafir iku kasakroni kaya wong kang mendem. Ini orang-orang Eropa ya, orang-orang yang subtropis, orang-orang kutub itu jika dunia ini oksigennya menipis ya, mereka yang mati duluan. Jadi orang-orang yang tingkat oksigennya rendah nanti ketika polusi itu marak ya. Jadi yang dianggap paru-paru dunia itu ya hutan tropis. Hutan tropis itu adanya cuma di Indonesia sama di Amerika Selatan, di daerah Brazil karena itu yang dianggap paru-paru dunia. Kita sebagai orang penduduk bumi, bagian dari penduduk bumi wajib melestarikan tanaman karena ini juga kita itu kan hidup dalam satu rumah. Jadi kalau hutan tropis itu rusak ya, yang mati duluan itu orang Eropa, orang-orang kutub itu. Mereka kekurangan oksigen, kita matinya terakhir. Ya khruju metu apa adukhan min man khiraihi saking bolongan irung lorone kafir wa udhunai lan kuping lorone kafir wa duburi lan dubure kafir wa ammat tukhanu lan anapun utawi wa ammat dajjal lan anapun utawi dajjal iku fafi sahih muslimin mongko iku tetep ing dalam kitab sahih Muslim an Hisam ibni Urwah saking Hisam ibnu Urwah radhiyallahu anhu qala utawi dawuh qala itu mubtada muakhir ya, mahal qala ila akhirih itu menjadi mubtada jumlah mubtada jumlah mahalnya. Kalau bukan mahal ya karena itu fi'il maka mahal dari qala ila akhirih sampai habis hadisnya itu
menjadi mubtada dari fafi sahihin, menjadi dari khabar muqaddam fafi sahihin itu. Qala da'u sapa Urwah Hisham ya, Hisham ibnu Urwah, sami tu krungu sapa ingsun, saya telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakunu halidawu sapa Rasulullah, ma baina khalqi adama, ma baina khalqi adama, ora ono iku ing dalem antarane nyiptake Nabi Adam ila kiamis saati tumeka maring jumenenge kiamat, khalqun utawi makhluk, khalqun utawi makhluk mubtada muakhir ya, khabar muqaddamnya di ma baina khalqi Adam, khalqun utawi makhluk akbaru kang luwih gedhe apa khalqun minat dajjal tinimbang dajjal. Ya sejak pertama Nabi Adam diciptakan ya sampai nanti kiamat itu ada makhluk yang namanya dajjal. Dajjal itu apa sih? Ya kalau menurut saya pribadi itu adalah godaan manusia untuk tidak sampai kepada tujuannya yaitu surga. Di orang yang ini bentuknya manusia ya, manusia yang berpikiran bahwa kenikmatan itu tidak di akhirat, kenikmatan itu ya di dunia, itu namanya dajjal. Orang yang menipu, orang yang tertipu, jadi menganggap kehidupan dunia itulah surganya dia. Makanya kan dia punya surga sendiri, padahal itu bukan surga, kebalikannya surga gitu loh. Ya, gambarannya dalam hadis lain kan begitu. Kalau orang mengikuti surganya dia, itu hakikatnya neraka gitu. Kebalikannya, yang dibilang dia itu nerakanya dia, itu surga yang hakiki gitu. Ya bisa apa saja berarti manusia yang menggoda manusia itu. Kalau Nabi Musa ya dajjalnya Fir'aun. Kalau Nabi Ibrahim ya dajjalnya itu Namrud, Raja Namrud. Kalau Nabi Muhammad dajjalnya ya Abu Lahab, Abu Jahal. Ma'nahu utawi maknane ad-dajjal iku akbaru fitnatin. Oh, maknahu utawi maknane hadis ya, maknane hadis khalqun akbar itu iku akbaru fitnatin, tegese paling gedene fitnah. Makanya saya anjurkan setiap kali kita sholat di tahiyat akhir itu ya, sebelum salam, baik itu sholat fardu maupun sholat sunnah, saya anjurkan untuk membaca doa Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nar wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masiihid dajjal, agar kita itu tidak selamat aja sudah untung. Orang nggak ngicipin neraka itu udah bejo banget sudah. Intinya itu Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri, azab kubur, wa min adzabin nar, dari azab neraka, wa min fitnatil mahya, dan fitnahnya kehidupan sampai melakukan hal-hal yang dilarang agama misalnya, wal mamat, fitnah mati suruh khotimah, na'udzubillah, wa min fitnatil masiihid dajjal, dan dari fitnahnya dajjal, orang yang digelincirkan oleh dajjal. Itu penting banget, jadi jangan sampai
keren banget yang diajarkan Nabi Muhammad itu, dan perlu kita amalkan. Karena kita itu hidup tidak lama ya, tidak lama, apalagi yang dicari. Wa fi sahihil Bukhari, lan iku ing dalam sahih Bukhari, Ani bin Umar radhiyallahu anhu, saking Ibnu Umar radhiyallahu an, Abdullah bin Umar ya. Anna nabiyya, utawi sak temene Kanjeng Nabi itu, anna itu menjadi mubtada muakhir ya, jumlah anna nabiyya ila akhirih itu menjadi mubtada muakhir. Anna nabiyya, sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku zakara nutur sapa an-nabi ad-dajjal ing dajjal, faqala mongko dawuh sapa kan an-nabi, innahu a'waru ila akhiri, ing dawuh innahu a'war. Innahu sak temene dajjal iku a'waru pece, a'warul aini iku a'warul aini pece matane, al-yumna kang tengen, tidak bisa melihat akhirat maksudnya ya. Jadi yang dilihat itu apa? Dunia saja. Jadi matanya cuma satu, melihat dunia saja. Jadi akhiratnya itu enggak kelihatan. Tidak ada, akhirat itu menurut mereka tidak ada. Jadi kehidupan itu ya kehidupan dunia, makanya sifatnya jelek ya, karena ambisinya cuma dunia. Al-yumna kang tengen, kana kaya sak temene kaya sak temene ainil yumna, al ainil yumna iku inabatun, anggur siji, tawfiyatun kang bolong, seperti anggur yang lobang ya. Jadi ini enggak ada matanya, tidak punya lensa ya, tidak punya lensa, sehingga tidak ada gambar yang terekam karena enggak ada lensanya. Wa fihima, lan ing dalam karone Sahih Bukhari lan Sahih Muslim. Jadi dari kedua tokoh hadis itu ya, an Anasin saking Anas radhiyallahu anhu, qala utawi dawuh qala ila akhiri, qala dawuh sapa Anas, qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma min nabiyyin ing dawuh ma min nabiyyin ila akhirih, ma min nabiyyin ora ana iku saking nabi, illa waqad angzara angin, lan teman-teman wis medeni sapa min nabiyyin, sapa an-nabiyyin, ummatahu ing ummate nabiyyin, al-a'wara ing wong kang picek, al-kadzdzaba kang tukang goroh, sapa a'war. Pasti menghadapi orang-orang semacam itu ya. Semua, jadi Anda lihat di Al-Quran kisahnya bagaimana Nabi Nuh ya, Nabi Nuh, kemudian Nabi Syuaib, Nabi Soleh, kemudian Nabi Lut ya, bagaimana Nabi Idris, semuanya begitu. Yang dihadapi adalah orang-orang yang mengingkari akhirat, tidak percaya terhadap akhirat. Ala eling innahu sak temene dajjal iku awaru pece, sapa ad-dajjal. Wa inna rabbakum lan sak temene pangeran sira kabeh iku laisa ora ana sapa rabbakum iku bi awaro pece. Di apa namanya? Pandangannya cuman satu. Maktubun kang den tulis baina ainaihi ing dalam antarane mata lorone dajjal apa kafirun, tulisan kafir.
Orang yang tidak percaya kepada kekuasaan Allah, dia mengaku Tuhan ya, karena dia merasa bisa mengatur segalanya, bisa menciptakan kesenangan di dunia ya, bisa menciptakan kesengsaraan bagi orang lain. Dia merasa bisa mengatur semuanya, bisa mengendalikan semuanya. Nah, seperti Fir'aun ya, jadi yang nggak setuju dibunuh sama dia, dihabisi ya, kayak Namrud juga sama seperti itu, yang berseberangan dihabisi. Warawalan ngriwatake sapa Al-Baghawi, Imam Al-Baghawi rahimahullahu taala, bisa nanti kelawan sanati Al-Baghawi an Asma'a saking Asma binti Yazidin Al-Ansoriyati, kang bangsa Ansor sapa Asma radhiyallahu anha, anna min akbari fitnatin, ing riwayat inna min akbari fitnatihi, inna min akbari fitnatihi, sak temene iku setengah saking luwih gedene fitnah Dajjal. Annahu utawi sak temene kala Dajjal, annahu utawi sak temene Dajjal iku yakti bakal teko sapa Dajjal al-Arabiyya ing wong alasan, orang-orang yang primitif ya, orang-orang desa. Bahasa Arabi itu orang-orang yang tidak di perkotaan. Fayaqulu maka ngucap sapa Dajjal, ara'aita apa to ngerti sapa sira in ahyaitu, ing yen to nguripake sapa ingsun laka krana sira ibilaka ing unta sira. Ya, bisa menghidupkan unta yang mati. Itu maksudnya apa? Bisa membuat orang senang gitu loh, dengan kelebihannya, dengan otoritasnya. Alas ta apa to ora ana sapa sira iku tak lamu ngerti sapa sira anni ing sak temene ingsun iku Rabbuka pangeran sira, bukankah aku ini Tuhanmu, bisa mengendalikan apa yang ada pada dirimu. Fayaqulu mangko ngucap sapa Al-Arabi, bala nggih, iya betul gitu ya, merasa dia dalam kendali orang itu, dalam kendali Dajjal ya. Fayatamatsalu mongko membo lahu krana arai Arabi atau krana Dajjal juga boleh ya, sapa syaitan nahwu ibilihi, halimadani untane Arabi ka'ahsanima takun, ka'ahsanima kaya paling baguse perkara takunu kang tinemu apa ma, lebih bagus lagi ya. Jadi untanya yang mati itu hidup kembali dan lebih bagus lagi tampilannya ya. Apa nih doruan pawane wa azamihi lan kaya paling agunge perkara ma ya, wa azamilan paling agunge ma, apane asnamatan lemune, gemuknya ya. Terlihat gemuk sekali ya. Rekayasa genetika, termasuk rekayasa genetika, cloning itu juga teknologi ya. Dengan teknologi itulah dia mengaku
bisa mengendalikan semuanya. Tapi orang yang beriman ya tidak, tetap dia teknologi, tetapi tetap Allah ya yang jadi sandaran Allah, dan tujuannya tetap akhirat, nggak ada masalah. Tapi orang yang ateis ya, orang yang tidak percaya kepada Allah, dia akan mengandalkan teknologi untuk kepentingan dunianya, itu murni cuman kepentingan dunia. Sudah banyak ini rekayasa genetika ya, jadi cuman nyawa aja yang belum bisa manusia itu. Selain itu sudah mulai ada penelitiannya. Wayati lan nekani sapa dajjal ar-rajulan wong lanang kot mata kang temen-temen wis mati sapa akhuhu, sapa akhu dulur lanange ar-rajul, wa matalan wis mati sapa abuhu bapake ar-rajul, fayaqulu mongko ngucap sapa dajjal, araita apa to ngerti sapa sira in ahyaitu an ahyaitu ing yen to nguripake sapa ingsun, an ahyaitu ing yen to nguripake sapa ingsun akho ka ing dulur lanang sira wa aba kalan bapak sira, alas ta apa to ora weruh sapa sira, apa to ora ana sapa sira iku tak lamu yakin sapa sira ani ing sak temene ingsun iku Rabbuka pangeran sira. Fayaqulu ya, kedokteran, jadi teknologi kedokteran dengan kecanggihannya ya, sehingga orang itu terpaku terhadap teknologi itu, mengabaikan Allah gitu loh maksudnya. Jadi seolah-olah ginjal rusak bisa ditransplantasi ya, kemudian liver rusak bisa ditransplantasi, bisa dicangkokkan oleh ginjalnya orang lain, dicangkokkan dengan livernya orang lain ya, semacam itu. Kemudian dia mengabaikan Allah gitu loh, dan lupa dengan tujuan hidupnya, yaitu untuk akhirat. Orang terpaku dengan teknologi. Nah, itu bagian dari Dajjal juga. Fayaqulu maka ngucap sapa Arabi, sapa rajul ya. Fayaqulu maka ngucap sapa rajul, bala nggih, iya betul. Fayatamatsalu maka membo-membo lahu krana are rajul sapa setan nahwa akhihi ing padane dulur lanange rajul, wa abilan bapake rajul. Yaitu yang menipu ya, setan itulah yang menipu. Oh, dia hidup lagi setelah ditransplantasi ya. Transplantasinya nggak salah gitu, tidak ada yang salah karena itu usaha ya. Tetapi mengabaikan Allah itulah yang salah. Jadi murni dengan teknologi, dia nggak percaya sama kuasanya Allah, itu yang salah. Kalau teknologi nggak ada yang salah, rekayasa genetika juga tidak salah gitu ya. Itu namanya kemampuan ilmu, jadi tidak ada masalah. Tapi kalau orang terpaku dengan ilmu kemudian mengabaikan Allah ya, mengabaikan kekuasaan Allah, itu yang salah, dan lupa tujuan akhiratnya, itu yang jadi masalah. Terpaku dengan kehidupan dunia dan ilmu dunia saja, itu yang jadi masalah. Seolah-olah kehidupan itu cuma di dunia dan tidak ada kelanjutannya, itu yang jadi masalah gitu. Wa anil Mughirah, tilan saking Mughirah
ibni Sya'bah ini ibni Syu'bah saking Mughirah ibni Syu'bah radhiyallahu anhu qala dawu sapa Mughirah sapa al-Mughirah qala dawu sapa al-Mughirah masa'ala ora tau takon sapa hadun wong suci Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anit dajjal saking dajjal ma ing perkara saat tuh kang wis takon sapa ingsun ing ma wa innahu lan sak temene Kanjeng Nabi itu Rasulullah ikut kala dawuh sapa Rasulullah li maring ingsun ma utawi apa iku yadurruka melarati apa ma ing sira ma itu sebenarnya bukan ma'rifat ya dia tapi bisa menjadi mubtada musawweknya itu karena dia mubham karena ketidakjelasannya justru boleh menjadi mubtada. Anda lihat di Alfiyah ya. Qultu dawuh sapa ingsun innahum sak temene sahabat iku yaquluna padha ngucap sapa sahabat inna ma'ahu sak temene iku sartane dajjal jabala khubzin utawi roti sak gunung. Maksudnya saking kayanya gitu ya, saking bisa mengatur semuanya. Jabala khubzin utawi roti sak gunung. Wanah romain lan banyu sak kali. Air yang sebanyak sungai. Karena apa? Melimpah apa yang dia miliki itu. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi wa utawi inna ma'ahu jabala khubzin wa nahroma'in iku ahwanu luwe enteng lebih sepele ya, lebih ringan alallahi ngatasi Allah mindalika tinimbang saking gini wa utawi dajjal iku ahwanu luwe enteng lebih ringan ya, lebih hina Allah yang ngatasi Allah mindalika tinimbang saking jabala khubzin wa nahrumain. Gambarannya seperti itu menurut pemikiran para sahabat gitu ya. Oh dia punya roti sebesar gunung yang siap dibagikan untuk siapa saja yang ikut dia, dan memiliki air sebanyak air sungai di saat orang pada kehausan ya. Warawalan ngriwatake sapa Turmudi Imam At-Turmudi an Abi Bakrin As-Siddiq saking Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu qala dawuh sapa At-Turmudi haddatsana ngriwatake ing kita sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ad-dajjal ing dajjal yakhruju metu sapa dajjal bi ardil masyriqi ing dalem bumi wetan yuqalu kang den ucapake laha keduwene ardil masyriq apa Khurasanu tanah Khurasan. Ini di wilayah Iran ya, perbatasan Iran dan Irak. Ya tabi'uhu manut ing dajjal sapa aqwamun pira-pira kaum kana kang ana apa wujuhum pira-pira wajahe aqwam iku al-majjana. Ini khabar dari kana iku al-majjana tukang ngelawak al-mutraqata kang dingkluk yang tertunduk.
Maksudnya orang-orang yang posisinya lemah ya, maksudnya orang-orang yang mengikuti orang-orang yang berkuasa itu. Wa Anasin radhiyallahu anhu, saking Anas radhiyallahu anhu. Nah, seperti ini ya, ketika Afghanistan atau Irak itu ditaklukkan oleh Amerika. Nah, orang-orang yang ikut Amerika itulah orang-orang yang mungkin dimaksud dengan yattabi'u aqwamun kana wujuhum al-majjan al-mutriqah. Qala dawu sapa Anas, qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yattabi'u, nah yatba'u manut ad-dajjala ing dajjal min Yahudi Asbihani, saking kaum Yahudi tanah Asbihan. Sapa sabaun wong 70, apane alfan ewune, alaihim iku ing atase sabauna alfan altoya lisatu utawi altoya lisa, komunitas Toyalisa. Ini wallahu alam, Toyalisa ini apa itu? Wallahu alam, saya nggak tahu. Qala dawu sapa Imam An-Nawawi rahimahullahu taala, Imam Nawawi rahimahullah, qala dawu sapa qadiyat hadhil ahaditsu utawi ikilah pira-pira hadis allati waradat kang tumeka apa al ahadits apa hadil allati waradat kang wis tumeka apa hadil ahadits fi qissatid dajjal, ing dalem nyeritakake dajjal. Iku hujjatun bukti atau argumen ya. Lil madhabi kedue madhab al haqiqan bener apa madhab fi sihhati wujudi, ing dalam sae wujude dajjal. Dajjal itu ada. Wa inna ulan sak temene dajjal iku sahsun awa-awaan, bi ainihi kelawan kahanane sahsun. Wujudnya ada ya. Ibtala kang nyoba sapa Allah Ta'ala ibadahu ing pira-pira kawulane Allah. Ya, siapapun akan mengalami cobaan itu ya. Terutama orang yang bercita-cita ingin meraih akhirat, itu pasti dicoba. Kanjeng Nabi aja dicoba ya, ketika di Makkah diiming-iming dengan harta, dengan tahta, dengan wanita ya, diiming-iming dengan itu, maka turun surah Al-Kafirun. Tidak beda ya, semuanya mengalami itu. Fa'aqdarahu, mongko nakdirake sapa Allah ing dajjal ala asya'a, mongko netepake sapa Allah ing dajjal ala asya'a ing atase suwiji-wiji minal makdurati saking pira-pira perkara kang den tetepake, dipastikan min ihya'il mayyiti, bayane saking ngurepake wong mati, alladzi yaqtuluhu kang bakal mateni sapa dajjal ing al-mayyit. Seolah-olah dia bisa menentukan kematian dan kehidupan. Wa min dhuhuri zahrati dunya, saking pertelane mencorongi dunia, gemerlapnya dunia. Dia bisa menampakkan itu, gemerlapnya dunia, kemewahan dunia. Dia bisa menampakkan itu. Wal khosbi lan subure tanah mahu sartane dajjal ya, dengan teknologinya
dia bisa menampakkan hasil pertanian yang melimpah. Wa jannatihi, lan kebune Dajjal, wanari lan wa jannati lan swargane Dajjal, wanari lan nerakane Dajjal, wa atba'i kunuzil ardi, lan pira-pira pengikute pira-pira gudange bumi, tambang-tambangnya ya, menguasai tambang. Wa amri lan perintah Dajjal asama ing langit, antum tira ing yen to aweh udan sapa apa asama, fatam toru mongko udan, mongko ngudani apa asama. Wal ardolan ing bumi, antum pita ing yen to nukulake apa al ard, fatam butu mongko cukul apa al ard. Ya, bisa merekayasa hujan itu, bisa diciptakan dengan, atau bisa menggagalkan hujan ya, dengan rekayasa, dengan teknik rekayasa, dengan menyebarkan garam ya, sehingga tidak jadi hujan. Nah, orang kalau sudah berpaku ke situ ya, dia mengabaikan Tuhan. Ya, bukan berarti itu jelek, tidak, tetapi keyakinan itulah yang dipatahkan ya, seolah-olah setelah ada teknologi, setelah ada semacam itu, seolah-olah Tuhan itu nggak berperan. Keyakinan itu yang salah ya. Wataqo ulan tumibo apa kullu dzalika, saben-saben mengkono-mengkono ihya ilmayyit ila akhiri, bi qudratillahi, kelawan kuasane Allah, wa fitnatihi, lan fitnah Dajjal, summa yujizu mongko ngapesake ing Dajjal sapa Allah Ta'ala ba'da dzalika ing dalem sause mengkono-mengkono wuku. Ya, setelah orang percaya kepada teknologi, terpaku dengan teknologi, kemudian mengabaikan Allah ya, Allah menunjukkan kelemahannya. Fala yakdiru, mongko ora kuwasa sapa Dajjal ala qatli dzalika ing atase mateni mengkono-mengkono ala qatli dzalika rajuli, ing atase mateni mengkono-mengkono wong lanang, wala ghairi lan ora liyane ar-rajul. Ya, setelah Allah menunjukkan kelemahannya ya, maka Dajjal juga tidak memiliki kemampuan untuk menundukkan seseorang yang tidak mempercayai itu. Wa yubtilu lan batalake sapa ar-rajul amrohu ing perkarane Dajjal, wa yaqtuluhu lan bakal mateni ing Dajjal sapa Isa bin Maryam, Isa ibni Maryam, alaihi salam, wa yusbitu lan netepake sapa Allah alladzina ing wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina bil qouli tsabiti, bil qouli kelawan ucapan asabiti kang tetap, maksudnya imannya ya. Jadi syahadatnya itu kukuh. Hadza utawi iki wayak tuluh Isa iku madhabu ahli sunnah, madhabe ahli sunnah.
wa jami'ul muhaddisin lan sekabehane ahli hadis wal fuqaha ilan pira-pira ahli fikih khilafan khale nulayani liman maring wong angkarahu kang ingkari sapa man ing dajjal minal khawariji bayane saking kelompok khawarij wal jahmiyatilan jahmiyah ini orang-orang yang jabariyah babak dil mu'tazilatilan setengah kelompok mu'tazilah. Nanti makna ini ya